Иӡыргаз Ричард Чкадуа иажәабжьқәа реизга «Чан» иаднакылоит 100 инарзынаԥшуа ахҭыс кьаҿқәа. Урҭ иаадырԥшуеит автор игәалашәарақәа, ихәыцрақәа, дахьиз, дахьааӡаз итәыла акультура. Ажәабжьқәа реизга «Чан» аҿы саанкылаӡом, исҭахуп ахәыҷқәа рзы алакәқәа рыҩра салагарц, аха уи макьана азхәыцра саҿуп, иҳәоит Ричард Чкадуа. Аибашьра нҵәаанӡа ус схәыцуан иҟалаз анахь-арахь. Аҩызцәа ирацәаны ҟасҵеит. Ари ашәҟәы дара рзоуп ари. Дара рзоуп, избанзар, ҳаԥсҭазаароуп ари зегьы. «Чан», «Чан», избанзар, ҳаԥсҭазаарагьы убас иоуп. Аибашьра анеилга нахыс шәалагама? Аиеи, ашәҟәы ус адулара? Аиеи. Уи сыздырӡомызт ашәҟәы ҟалоит ҳәа, аха ус аҩра салагеит. Иара автор ихаҭа излаҳаиҳәаз ала, ихатә цәаныррақәеи, игәҭыхақәеи, ихшыҩзцарақәеи роуп иааирԥшуа ишәҟәқәа рҿы. Прозаик иаҳасабалагьы, 2016 шықәсазы иҩымҭақәа анылахьан Нальчик иҭыҵуа алитературатә журнал аҿы. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Шаги слов» ҭыҵит 2002 шықәсазы. Ажәабжьқәа реизга автор ишәҟәы аӡыргара идырныҳәаларц еизеит иҩызцәа, иҭынхацәа, арҿиара аусзуҩцәа. Сара иаҵасшьырц исҭаху, урысшәла иҩуа аԥсуа шәҟәыҩҩы аԥсуа агьама аҭаны, аԥсуара агьама аҭаны, аԥсуа игәаҿы инаӡо аҟаҵара даара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааҩуа зегьы, иажәақәа зегьы даара дрыцклаԥшны, ишәаны, изаны угәаҿы инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амала, ԥыҭҩык аԥхьар абри еицаҳдыруа зегьы, изгәамԥхо дҟаларгьы ҟалап, избанзар, рхаҿсахьақәагьы рбар ҟалап абри ашәҟәаҿы уара ианаҳәо. Аԥсуа театр актиор Лаврик Ахбеи ашәҟәы автори еибадыруеижьҭеи акыр ҵуеит, иара агәахәара инаҭеит иахьатәи ахҭыс. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьатәи ахҭыс аҟны иара ашәҟәы иҩыз макьана сымыԥхьацт, аха иахьа ара ажәлар еизази, нас дара иара ашәҟәы здыруаз, иахцәажәози, даараӡа угәы иахәаратә иҟоуп. Сара агәра згоит, иҵегь ирацәаӡаны ҳаԥсуа милаҭ аҟны аҿар, изхысҳәааз, Ричард, нас, аҿар даҩызоуп, убри еиԥш иҟоу аҷкәынцәа, убри еиԥш иҟоу аҭыԥҳацәа аԥсуа литература аҟны, аԥсуа милаҭ аҭыгаразы иаӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа игылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа Ричард Чкадуи иареи хаҭала изеибадырӡомызт, исахьаркыратә ажәа раԥхьаӡа акәны дахьаршанхаз агазеҭ аҿоуп. Иара ашәҟәы ҿыгҳара идуӡам, аха имаҷу аформала апроза иҟоу аҿы даҟьак, вот, бӷьыцк инарҳәы-аарҳәны 20 бжьк икьаҿқәа ануп. Убри аҟынтәи аҩынтәраан санаԥхьа, схаҿы иааиз ауп иахьа сықәгылараҿы исҳәаз. Иара, агәра ганы сыҟоуп, еиҭа ҳаиргачамкып ҳәа, еиҭа иҽааирԥшып ҳәа, иҵыхны аҩра далагап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара иҩныҵҟа ихәыҷны иҳәоу еиҵыхны аҳәара далагар, иара ижәабжь духар ауеит, даҽа формак ахь, ироманхар ауеит, изхысҳәаауа, ара даараӡа ҿыц иҳазцәырҵыз урысшәала иҩуа ашәҟәыҩҩы. Ажәабжьқәа реизга «Чан» аӡыргара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон ацхыраарала. Дара роуп ашәҟәы аҭыжьраҿгьы ацхыраара азҭаз. Ашәҟәы аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны амобилтә еимадара Аҟәафон еиҿыркаахьаз Аԥсны аҭоурых адырразы акциа аҟны аиааира згаз ахь иранашьан Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ирызку ашәҟәқәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.